izwe zisinde, Thixo wethu sifundise ngawakho amazwi kwesenamandonke, umtshato moyo oyingcwele usa phakathi kwethu, imizi ezawuba ngumzekelo, moyo oyingcwele phakama, moyo wenyaniso phakama, ungama kule ndawo, ungama kule ndawo, ungama kule ndawo, ungama kule ndawo. Intando yakho Nkosi mayibe yakho indawo, ubukumkani bakho mabufike phakathi kwethu namhlanje, ugubhuka amakhaya. Intando yakho mayifike, uphila amanqaba amadala. Intando yakho mayifike, uphile. Intando yakho mayifike moyo ngcwele. Bathandazile mama basezazulwana, bazibika phambi kwetrone yakho, besithi bakhangela wena, bayakudinga. Thixo wethu bonakala phakathi kwabo, usindisa amakhaya, bonakala moyo ngcwele, umisa Nkosi yami abathandazi kula maxesha wokugqibela. Phakama moyo ngcwele, uzazise phakathi kwethu namhlanje, egameni likaYesu Kristu Mfezi wethu. Amen. Ndiyabulisa omama bonke, omama uDlomo, omama Qhula bonke, omama uNkosi bethu, abefundisikazi bethu, siyabulisa ngegama leNkosi uYesu. Amen. Amen. And umama uXhala ke ndingowaseBlayisuthu mna eNqamakwe. Ndisimsiwe ke, ndiyamthanda kakhulu uYesu, uyinkosi yobomi bami imihla yonke. Ndingula mama ke ngoba andisengomakoti. Nge-16 kaMeyi andikhathanga lento bize age mina. Nge-16 kaMeyi benisithi 60 years. Le yale nyanga. Ndibulela uThixo endingulomfazi othanda uThixo, onqula uThixo, ongenayo enye into. Ndibulela uThixo ke bangcwele. Ndicela ukuba ndizawusuka mhlambi ndihambe i-theme yethu Mosi, ngicela siyifunde ile pha kwimizekeliso chapter 14 ethi ubulumko bomfazi buyayakha indlu yakhe, ukumatha kuyayichitha ngezakhe izandla. Amen. Ndicela nje ukungqina kancinci. Ndicinga uba ndibe ndingalifundanga ngelilizwi ndisuke ndirhuqe ndihambe. Ndingene emtshatweni ndine-20 years, 1986. Mosi kudala ke thina ke ngawuqala Mosi uthini uyocelwa ulotyolwe. Ndayolotyolwa ndine-19 years. Ndachata ke ndine-20 years. Ndafika ndimncinci emzini, bakhona bawaziyo kumzi wam, wawungumzi omkhulu ngela xesha, uyayibona. Ndafika apha kukho umamazala, yeyijonga zazisephulana. Qha ndiyambulela uThixo ngoba ndaze mna ndazi noba in fact noba kudala sasimuncu mhlawumbe, because mna ndandingazazi noba xa ndikulamzi kupha ekhaya. Ngoku seTsomo ndendele eTsomo, ndingwaseTsomo. Ngoku xa ndipha andizazi noba ndiphi, ngafika ziyephulana. Umazala wam ungqwabalala qha. Futhi ke jonga waba clever wam umyeni. Yayibona Moske, sitshate singasindiswanga. Wa clever wam umyeni wathi lo mhla sizotshata ngomso, wathi jonga umamam strong kodwa uya understandeka. Uyayiva? So nditshata ndisenje nje you Yithini le nto? Alright, okay. Ndifuna ukukhatha isitori sibe sifutshane. Ndafika kulo mama ndaqala ngabuzwa uba ingapiminyaka yakho, ndathi 20. Kwathiwa jonga senjoba ndenzisa yonke lento. Yabona ngosilaa nto yokuguba uthini.
Cha ndiyambulela uThixo, you know what bangcwele, xa ufundisa umntana awumfundiseli wena, umfundisela izizwe, umfundisela phaza uya khona, ngoba mamela into abandithi umfundisela izizwe. Nxa usemsebenzini ikhaya lakho silifunda kuwe, asilibuzi ikhaya lakho. Yilena ndithi xa uqeqesha umntana, qeqesha umntana umqeqeshela izizwe, because uzawuphuma pha kwakho uphangela but kuzothwa umntwana kabani. Now mna ndikhuliswe umama wayestrongo kakhulu, ndathi xa ndifika kwami umazali ndathi wow noba uyadlala this one. Akandazi kakuhle ucumba fama owami umama bangcwele the way wayestrongo ngayo, wathi xa ndisenzelwa amabhaso, sokusenziwa amabhaso okudala kuthiwe xa uzawutshata uyalwe. Owamama wathi emabhasweni wathi akhona enye into endizokuxelela yona ndikugqibile, oya kuyiqala uyawuyiqala kwakhaya. Azangathetha amanye amazwi ndahamba. You know what, ndathi xa ndifika pha kulaa mzi ndathu ikhaya lam, njengomazala wam wayithi xa senza into zakhe ndizube ndiyilelula, ndihambe ndiyolila entangeni ndimncinci, andikwazi ukuthini, ndiyokhala entangeni ndosula inyembezi ndibuye ndiphinde ndisebenze, because ekhaya ndiqeqeshiwe. Nokuthi mandenzeni, kukhona igame wathi uzawurhida la flat yobasela, ndathi uThixo ngandazi. Ndahamba ndawukhangela isiduli, wabesiya kwamelwana yokukhangela isiduli, ndathatha ubulongwe ndaqovela daka, ndagalela amanzi, ndalirida, wabuya ndigqibile. Uma sekephinde ebuya wabuya ndiqokoqela ndoqoba ndalifaka ubulongwe. Apho ndiza khona mqeqesha umntana wakho, because you know what, the way endandisithi ekhaya ndiyilasborn ndingowesixhenxe, ndandisithi akandikhohlakalelanga kangaka umama. Yayazi ukubuya kwami esikolweni, mnizulu andiloyiki nangoku. Ndandithi ukubuya kwami esikolweni kuthiwe uzawudla ukudla okuphekwe ngubani, hamba uqala emlanjeni uyokha amanzi, ukubuya kwakho uyangqusha. Ndithetha ekhaya ndiyilasborn, ndihambe ndibheke ekhaya, ndoyika abantu bomlambo. Ubani uyawazi umlambo itsomo, uyahamba uyintwende, kwakuthiwa phapho abantu bomlambo. Ndandivele ndithi gunke emere ndiyibambe ivuza, andifuna ubona abantu bomlambo. Ndisuke esikolweni ndithi ugqiba kwami ndifike ndingqushe, ezabe zathi ndandiba nomsindo kakhulu, kuthiwe mhla kuthiwe mandingangqushi bazava ndingqusha ngoba bandingqushisa laa ntoni bebaninzi apha ekhaya. Kanti uThixo une-purpose jonga. Njengoba ndiyintombazana yesentsho yesihlanu yesine ekhaya ndiyilasborn, ekhaya bendingasebenzi ezazinto no, bendisebenza into esitrongo, qha bendithanda umsebenzi wasendlini, umsebenzi wokupheka, klina, yonke laa nto. Ndiphekela abantu abasemasibini, so ndingayi emasimini. Ngoba into eyenzekayo ndayofika emzini, khona abawaziyo umzi wami, ndafika kukho amatanki. Mna ekhaya bendinika umakhulu ndithi qhuba lo mbona ndizongqusha, kwafika kumatanki lapho kufuneke ndihambe ndiye entsimini ndiyovuna intsimi, ndogqiba ndiyuxoze, ndiwele, ndiwugalele etankini. But ngenxa yoba ndiqeqeshiwe, umamazala wam usweleke ngo-2010, akayazi ukuba ndimphendule from 1986. Ndihlala uday and night, and into wayeyenza wayezixelela uba ndiyokuhlala phaa kwakhe. Ndithathiwe ke neko ndiyafunda, ndithi ngifunda nesu-standard 9, nandifunde ndingumfazi. Ndithathiwe ndiyafunda, kwacaka uba kufuneka ndihlala apha kulo mzi ke ndizale. Jonga ndisebenze ndibeleka umntana, khona umntu ondiphathela umntana. Nkosi. Ndenza everything but ndayenza successful, because ndincedwe nguThixo. Laa training ukuba sibaqeqesha abantwana bethu, ndizama into ethi ndambule, ndathi mhla ndagoduka ndathi jonga ndandisithi ukhohlakalele, enkosi kakhulu ngelifeyilishile kulaa nto. So abancama bandiyeka because babone into yobana
akho nto singayenza athi qova wenza amagwinya wenza amagwinya abebomvu Yeah. athi pheka isonka samanzi disipheke senjo lapha ndisenza senjo kwando wathi mandigube ndibethile itye liphume ngapha ndimphekele imifino. Hey, Jesus. Uyabona abandaziyo nangoku jonga ndihamba ngamandla phezulu ngondine 60 years jonga ndiyekile uphangela but andihlali kwam. Imamela ke ndize kwesi story sibe sifutshane bendizama ukuthetha lento ithi qeqesha umntana abantwana masingabayeki uhayi mayibe uhayi neBhayibhile itsho masingathi ngabantwana bexesha andimcakela umuntu ongumama othi peer pressure no i-peer pressure umosha umntana because umntana ngomso uzolilela wena ukuba why ungathanga umfundise ezi zinto. Alright, ndifuna ukuxelela ke ngam ndifuna umuntu apha ocinga unengxaki mhlawumbi yomyeni mamele kwam umyeni futhi ke ndandibona uba ufumana ichance yoba ndihleli phaa nomazala nobawuzala akufunekanga ndiye kulo myeni. Alright, jonga wayengathanda nowam umyeni owam umyeni ningamazi apha ezazulwana khona futhi umama wakwa I know omnye umama weze endithanda ndikhumbele ndithungele ilokhwe wayekhe waphangela apho umyeni wami engumlimi apha ezazulwane wayengumlimi kwezi ndawo jonga yayingomantombazana kangaka apho into wayeyenza ndizama ukomeleza wena asizama uveza story zethu zinhle into wayenza wamyeni wayithandana nawe bakho umfazi wakhe wayibhaqa jonga uyakuyeka ayizakuyeka nyani acexolo kum athi nje asamqo uqalenye ubakhe ndayifumana uyazi uThixo xa indlela zakhe ne ufana noba mna ndandiyazi ufana noba elele naloo ntombazana ndiyayazi ifu bendinovuka ndinemoto bendizofikisa epha laa ntombazana andikasindiswa. Ndimxelele ndithi intombazana enjena nje xolo nkosikazi ndithi senjo enyanisweni ndithi uza kukuyeka fast move kodwa uzawuqalela ibubomi bam bomtshato mamela into endandiyenza wahlala Jesu ndahlala mamela adithi xa ndifika ndithi kumama mama kuphi ndilibeleyo ekhaya kwangafunwa mama nditshate ezelathi kwaliwa kakhulu ekhaya kangiba hayi ndiyayicela imithandazo you know what okokuba ithanda elavela ekhaya lavela ngoba kutshate mna baxabana ngulo uthi ndim ngubani wena zinhle usisi wami athi ndim lo obangela into bana nditshate ndandithandwe ekhaya ndiyilast one ndifundiswa I'm sure babeyibona mos senjo abantu abadala bayibona into okay into enzekayo ke ngokuxabana ibe ngulo athi abantu abaninzi emtshatweni wami babengekho abasekhaya endlini because kusithwa baphela besithi ngomama lo uthe manditshate ngubani kwase kwatyholwana kwayonke eze bathi qha ndiyambulela uThixo because kuyeza otherwise la likhulu ithanda because lento yobana omnye abengakwaba kwenzeka bathi ufika kwami ngomtshato bafika bandijula ngepresent bogqiba bajika babengekho emtshatweni wami bathi i-purpose kaThixo endiyibulelayo ukuba I'm sure mna ngekasindiswa but uThixo wayazi uba mandihambekele line yakwaXhala because utatazala wesindiswe ngo-1950 so ndafika emzini nam kusindisiwe uthetha izwi yacaciswa lento yo okay so ndaba nento ethi mna noba kwakukhona esasimo uThixo asazawusilungisa yayi kubana uThixo esazi uba mandisindiswe because mos uThixo kwazi uzala kwifamily yakho uyayibo njengoba ngoku sentsho ndimele ifamily yami kwinto zonke alright so ndizama into ethi jonga ndayibamba imfundiso yasekhaya because ndathi ngekwesi simo sonke ndathi ningahlazi ikhaya lami bendiqeqeshiwe because nendlela owenza ngayo bazathi abantu ungowa kwabani alright yazi yenza ntoni kulonto le
Ndathi kulomyeni ndathi jonga apha, hey jonga didiniwe nguwe yazi. Didiniwe because ndithi naxa ngidlala ukuhamba ndithi ndiqoma ndiyagoduka. Uzangilandela. Akho umuntu wayesaziwa naselalini yami ngendlela endithandwa ngayo umyeni wami. Abayazi bazikhona i-differences ngoba undixakile. All right ayinamsebenzi. Ithi ke ngokulento. Ndathi manje yo undidinile yazi. Ngakundakhela umzi wami. Ewe. Wahamba wandakhela umzi wami. Fast move nge3 months ndathi okanye uba undakhela uyangifumana ekhaya. Yeah. Wawapha umzi nge3 months okay wagqiba because sasinale inxa wagqiba sahlala pha. Yazi into endayenzayo. Ndathi manithatha uYesu. Ndathi esisimo sifuna uYesu because lo muntu uyamfuna umkakhe kodwa nelizwe uyalifuna. Hey Jesus. Jonga ukhona omama balapha. Ndathi nxa ezimfundisweni zabo. Ukuba ndingulo mama uxhala nimbona elapha phambi kwenu ndincedwe ezimfundiso zaba mama. Ndaqala ndayokuya kubo ndathi zilapha. Nangoku bandazi kuba ndingumuntu othetha nje ohlambululayo othini uyabo benza wathi safika lo abamama bathi banithandazisa mamela into endayenzayo ndathi ndibiza ilunch kwaba abantu basemzini nami manje bezapha ndabuza abantu benkonzo umyeni wami wamamkela uYesu waxhoma izandla zozibini. Jesus. Jonga sithi izinto eziphendulwayo siphinde sithandabuze ndathi mina so zibe kulomankazane nithixo luphakamise izandla. Uyayiva sengithetha lanto awukholelwa uba nawe phakamise izandla. Jonga from ngoko ndincedwe into ke ndiye ndasindiswa mna ndayihamba bandifundisa abamama then ndenza imfundiso ndenze izinto zixelwayo umama uDlomo yonke lento ayithethayo ndenza yona ndathoba ndayeka mna ke wandinceda uSomandla ndingayenzi lento ba ndiyo confronta wena ndandidilishana nalomuntu ebeye kuwe umyeni lo amthethela kakubi ngimthethe and nanento ethi ke mna ke ne ngoba senjo ndithi ke mna ke yewethu lonto ndicima fama umuntu omhle kakhulu lazi luthandana naye senjiba ayingathaka ndogqithi yonke sendeba ngofuna umuntu ukumvisa kanti ibuhlungu uyayibona bathi ndancedwa zimfundiso zomama ndenza lento abamama bathi mandiyenze ndafundisa jonga bayandaza abamama owami umyeni yo phathwe kakuhle phekelwa kamnandi jonga nothi mna nembisa pheka tshintsha imenyu umyeni suthi kumfudumezela ungqushwe emini umtshisi ungqushwe ebusuku no tshintsha imenyu because lo muntu okay sendiyangena ke ngoku tshintsha imenyu uzinhle umyeni wakho xa ima ndingekafika apho phumani ebantwini abancedisayo bebeyifikelela umama uDlomo lonto nisenzakala nje nenzakaliswa ngabantu abancedisayo yes ninemali yokubabhatala kodwa okokuqala zinhle umuntu oncedisayo makangangene eroomini yakho iroom yakho yiprivacy njengoba iprivacy nje ingcwele yindawo yokunqula uThixo ayondawo yengxabano yokuphumla umkhonzi kaThixo bene peace of mind angithatha noba kasindiswanga but wena utyhilekeleyo kukumazi uThixo makaphumle umkhonzi kaThixo. You know what xa umuntu efika emsebenzini iyawazi amadabi yemisebenzi emsebenzini ibayile ngomso ubethekile afike kumfazi otshayo uzawulilela phi uyamkhupha ke yileke ngoku iBhayibhile ithi uyawuchitha umzi wakho ngezandla zakho uzawuthi nqa wayi eshi comfort zone abheke etyotyomeni umphethe kakubi uthethika umyeni wakho yithe semsebenzini SMSele uthi ndiyakuthanda futhi ndiyakukhumbula uzothanda ba uthi umyeni uma efika uze nalathando loba ndiyakhunjulwa ekhaya
xa umyeni evuka kusasa hlamba naye. Ewe. Phela wathi nyawo. Ni mnandi mosi ngoku nine bathroom. Andithatha noba yikomu. Yeah. Beka ikomu yakho apha neyebe lapha nihlambe kunye. Nibantu banye mosi. Ntoni uyifihlayo? Yo! Uzambona njani umyeni wakho unentsente emqolo? Xa ungahlambi naye. Hey Jesu, uzambona njani? Because funeka ajike umbone. Ebhafini nihlamba intoni le? Yo, hayi. No hayi Vasco mhlambani kunye. Because funeka umbone uzololo ngani umyeni wakho. Abantu kwazi uzilona emqolo bangcwele. Suphike noba sinazo izinto ngoku ezithi what. But ungafumanisa ba ngoku ulolila ulolisisana. Yes. Hlamba naye umyeni wakho. You know what? Wenza ibond. Yeah. La connection. Mhlambi inyawo umyeni wakho. Uma umhlambi inyawo umyeni wakho umassage uzithi jonga usenza lanto ulanto ithi yebethunani uza kucinga nobuphi ucinga kwaphathwa kahle ekhaya maka umyeni wakho noba kasingiswanga maka ngawuphathwa kahle intokazi ukhona hey mphathe kakuhle senzo umassage inyawo endijonga ayifihlisi lento yoba niyathandana nomyeni wakho elunch umtyise akutyise nihlele sofeni zinhle bekumlenze kuye bekumlenze komnye hayi yebangwele ingathi thina siwazi umtshato intoni yazi umtshato sithi mbi wenziwa sithi awumnandi umtshato kangaka hayi no umtshato wenziwa sithi umtshato ingokaThixo nje ufuna kube kuthando then wena xa ungathandi wenza ithanda yes because kaloku awumcongratulate awutsho noba umhle myeni wam awumncomi endijonga suthi ke suvuma athi xa phuma umyeni wakho ungamhagi Yes. Hallelujah. Nakebuye emsebenzini unestress zakhe yile a warm welcome. Hallelujah. Jonga sele ngathi mhlawumbe ungxamile. Whoa. My darling. Yes. Lento awuyenzi uerumini. Abantwana mabakhule beyazi uyathandana noyise wabo. Yes. And you know what? Mangcwele. Imitshato jonga. Ndimamele kakuhle. Niyayazi into bana abantwana balapha ezitratweni benziwe yimitshato edalwe sithi mhlawumbi kulapha engqamakho thina siyayazi into bana lo ngumntana kabani akudigwanto kokwabo nje besestratweni but akukho ukuthula ekhaya akho harmony kokwabo umphumela uba nabantwana bangekho right thina umntana wayetshaya drugs why nguwe sithi aba bantu barongo emtshatweni ngoba nje iBhayibheli sitsho nje ithi uyakwazi ukuwakhumsi uyakwazi ukuwonakalisa ngokwakho kufana nalento uba ucinga bafanele uzawujonga umyeni ujonga i2% yomyeni thina sikujonga pha endlini sihle kandiye kwakho sijonga pha kwakho wena umuntu ongutata mosi ngabantu bemoto nenkomo nentoni wena wenzani pha kwakho basebenze yes basebenze emakhayeni abo
uzokunceda unceda ntoni kufana nalento ucinga befana ba emzini wakho ucinga ba uze kokweni uyazi ndandla ngothini mina xa ndithethe ndithi ke mina ke hayi umuntu ongandifuna umuntu wasemzini because ebengandazi yes nangu umuntu ebendazi lo bendize naye ndende ungajogi kulo muntu bakuthanda kangakanani udlule kwaba bantu and ubathandazela ubathande ubaqolele because you know what mna the way enandimthanda ngayo owamumazala ndaqolela wonke umuntu because xa sokukhileke lokhu kumazi uThixo usenjo uyaxolela because njengoba ungaxoleli nje uyayazi uba njengoba mamdlomo sine altars emakhaya la altar yakho njengobasa siyabasa mos izwe lokho silitha silwina nyama nakhaze silwa lesiphatha sithunye esikwesasa siwina indawo uyayibona le ithi ke ngokulento njengobasa apha ukububa sungena xolo usumlilo ngengubo pha kuThixo because iBhayibhile ithi isenjo umuntu ukonaka sixhenxe umxolele kasixhenxe why unegrudge nabantu ubambe zakho izinto awubamba akabanjelwa nganto lamuntu ungamxoleli zeza ubambe zakho because sobubone progress kwinto zakho nabantu ongabaxoleli and uzoba namuntu sokene enga engena hey mamela ukhona into mandikuxelele yona mhlamba awuyazi ba why usathane ulwa umtshato usathana ulwa umtshato ngoba akafuna uba makwande ubukumkani bukaThixo amen njalo mama ubumkani bukaThixo bubanda kanjani ngoba xa wena nomyeni wakho ninqula uThixo ekhaya nabantwana bakho that is kwi-altar yekhaya into eyenzekayo ukubana imiphumela kuze kwabe ifundisi kubekho abavangeli kubekho sentsho iprofet yonke lapha baphuma take it from me ndinabantu endibaziyo noba ningazi bathi mention uba ninqula uThixo lo othe ezwini lakhe ndinqule ngomoya nangenyaniso ungemke endlini akho uyokuvutha epulpiti ungaxolelananga nomyeni wakho okanye ungacelanga uxolo ebantwaneni bakho uyovutha pha iBhayibhile ithi isiqalo sobolumko bukoyika uThixo xolisa before ubheke pha mamelani niyayazi into eqhekeza amabandla ukuba yintoni yilento yalamakhaya anothuli ukuyaxatyanwa ekhaya kuyaxatyanwa ubheke enkonzweni nalanto uya noluthuli laseqabaneni baqabana abantu bakaThixo baxaka uba kwenzeka ntoni lona thuli lokwakho uye nalo enkonzweni ibe izwi lenkosi lithi uthini na ke ngoku xa sukuba nihlangene lo wena engomeni endumiso yonke lanto ithi ukuze lakheke ibandla liza kwakheka kanjani xa lakhiwa ngabantu abangenaxolo silibazisa umsebenzi kaThixo uYesu uyabuya kodwa thina sebesithi sichileke lokho kumazi uThixo simbambe ngento ezincinci zongaxoleli mamelani mna ndinommelwane wami ndinabantu bami endibathanda kakhulu jonga babetha umntanam bamxola you know futhi jonga lanto yokungabi naxolo awuzazi izinto mamela ndikuxelele ubuya kwethu kumsa Efre lo mntana bemethe bamxola futhi yaba nguThixo kwathi xa fika eFrey kwathiwa niyaphosisa kabethwanga senjo yi-accident aba bambethe endleleni bamoneka bamdlula ngemoto senjo wengakwazi ukuphakamisa nomnwe kodwa uThixo jonga uyabona lento yokunqula uThixo umthemba uThixo umazi namandla akhe sokuhamba noThixo ngamaziyo okanye uhambe nabantu abahambayo mazi uThixo namandla akhe isento you are El Shaddai ungumthombo wamandla amandla kokuye yo amandla kokuye bamxola umntanami kwagqitha abafana
wakwazi uphakamisa inhloko athi ndincedeni. Safika sanqonqoza endlini samthatha samsefre bemxolile. Mamela samshiya fresh singasazi isimo sakhe. Sathandaza sabiza igama lika Yesu sambeka. Xa sifika saya kulamzi sathi sizocela uxolo. Oh, siyam. Kaloku kuthiwe umoshile ubeyibhotile utywala. Then ngoku sizocela uxolo sizobhatala ibhotile kuthiwe uyibile. Seza socela uxolo futhi you know what jonga sabaxolela nyana. Yazi mina ndithi ze jonga uzawuthi uze umazi umuntu umxolele. Athi xa ethi ngabikho novalo. And ukuba unomuntu ongamxoleliyo ona grudge naye thandaza umbize ngegama. So that umxolele. Hayi Nkosi yami. Jonga andange nibathande kangaka futhi xa ndifika molweni ndiyanithanda. Jonga babe ngasoyiki kangaka becinga bafana basibona iaction sathi sizomangala. Lasimangala mandigqithe apho ndizama ndiveza le ndaba yokuxolela kuba xa ungumKristu masiphumene ehlabathini. Jesus. Uma usindiswa uhlangula kwintshabalalo yangoku nakwintshabalalo kunaphakade. Then phuma wonke ehlabathini because ukuba sentsho kuchazwa into zamaqatshi imimona nentoni sentsho ayizinto zethu ezi ayizinto zasekhaya apho siyakho. Then masiphume kwinto zehlabathi. uThixo kanqwali indlela esenza ngayo because sibizelwe kwenzeni intando yakhe. Then sifuna ubukumkani bakhe nobulungisa bakhe. Sifuna into zaphezulu lapho uKristu akhona. So ithi lento ke ngoku uma ukulapha kuyo yonke lento mama uma senisindisiwe seniphela ninqula uThixo because nine altar xa usindisiwe yiba ne-hour yakho. Closet. Bane closet yakho. La closet kulapho kutyhilwa izinto nawe kulapho uthetha imfihlelo zakho engekho umyeni. Ikhona i-altar yasekhaya, i-family altar. That is umthandazo wasekhaya. Uba u7 ku7 wena unelakho ixesha. It's either bengu12 o'clock ebusuku. Ngexesha yazo endi masiphakameni bangcwele because njengoba sirelaxile nje uSathane uhamba ngezantya eziphezulu. Jonga from 12 o'clock iyaqala iprogram kaSathane to 4 o'clock ziyabuya ikhetshi namagqwirha. Kodwa uyana noba wena ungubani jonga sidla ngothi ke mina ke ayikho ikhetshi engakho izigqithe phezulu komzi wami. Hey. Dino Yesu omkhulu. Njani? Nditsho andiyithanda mse akho khetshi ingazigqithe phezulu komzi wakwami. Jesus. Ingasikiwe for that matter because ikhona enye game ekwathiwa ndabe ngiqomba Thixo besingebe sisalapha usanda ukusindiswa kwathi iwili bithunyelwe kwaxhala isuka ngapha eBhofolo. Kwathi umama owawayo that ngoku sengithilekela kumazi uThixo hayi andidlali. Andidlali akho khetshino waphezulu kwakwami. Jonga njengubekwe kuThixo kule ndawo ubekwe kuyo uThixo kubeke ngepurpose. Yeah. Yoba kukhona into ezingangenzeki kwindawo okuyo xa wena uhleli kwiposition right noThixo. Uhleli kwiposition right noThixo nalapha emzini wakho. Bendisathi ke kwakunqula uThixo ekhaya ne nibe noxolo nithandane nipha nihamba niye enkonzweni ninoxolo. Then aluzuba khuthuli pha enkonzweni. Ngenxa yoba nixolelene ekhaya ungayi udlala uba smart udlala ukuvutha kanti khona into ena rather yazi dinento ethi mina unoske emamam uthi babes uthi hayi ndiyaxolisa andizokwazi uyabona lana uyazazi uba ungaxolisanga ungayapha uye pulpit uyike isiqalo sobulungu okoyika uThixo because umele umoyika uThixo because uyayazi uba awulungisanga okanye khona lento ubungene kuyo okanye kukhona apho uye khona ungafanelekanga. Jonga uba sisiya nakwezi zinto siyakuthanda ucompromise amos. Uthixo kanqwali izinto senzayo ucompromise uhambe hayi ndisayetini kuthiwa kwamela nokuyithi waye ungayisearch uba i13 lubizelwa yona. Mna ndike ndasabizelwa pha andidibani nabantu ke xa nza kwenza into
wakho omnye umuntu othi hayi uyafika la mali uyasibiza uba othini ndathi enkosi ndivile xoma ndiya apho wayezanibizela iti yakhe ngoba abantu bayalumka bayitwist into kanti ufuna ubizela wena mamela ke uzawuza nothuli phe enkonzweni umongcala wakho wakhila komnye umama wathi abantu abahamba amadini besinisiwe bafana nendoda enxibe isuti emnyama ekhwele emveni weveni kwi-gravel road uza nolathuli nindivile pho indoda enxibe isuti emnyama ihamba ikhwele emveni weveni kwi-gravel road sengithuba inothuli into emnyama uza nolathuli enkonzweni zezinto zakho so uThixo makasincede sibe nobubulumko obufunwa uThixo yabona amana masi ilantuka imizekeliso 31 iyatsho ukuba umfazi onobulumko yabona xa umfunda imizekeliso 31 uzayiva uthini umfazi onobulumko uyapheka emzini yakhe kube shushu enzela abantwana yonke into enze isenjo izinto zonke uyayichaza ithi ke ngokamaphungu ubuhle nobunzwakazi kodwa ngumfazi owoyika uThixo so sisiqalo sobulumko koyika uThixo yonke into oyenzayo uyenze ngoba usoyika uThixo thanda umyeni wakho ungadlali ukuba bese kumkola thando ne bese umkela into okumthanda ngenxa yezinto nezinto thandaze kuThixo ukuba uqalele ukumthanda uyayenza lonto jonga azange nimthande umyeni wami kangaka zange ndize ndimthande emveni kokuba ndimbona ba sengithuba usinisiwe umamkela uYesu in fact dan sendiguqukile engekasindiswa ndisenza kakuhle ngoba ndenzizwi then wahamba senjoba siqhubeka lantithi ndamthanda ndimphekela jonga ibhedi ungapheli inyanga ibhedi sengalamashiti nalaline mayibe fresh bensayithela lento yabancinto abancedisayo uyazihoya iunderwear zomyeni iwardrobe yomyeni mayingafane yakho mayiqwale uayini izinto zonke zomyeni wenza iwashing uayini izinto zomyeni umyeni wakho mangaphekelwa nguwe uba ngelisho masini mhlambi ububheke noba kusekhosi nowathi buya umphakele ngokwakho umnike ngokwakho umuntu oncedisayo kwakho makahlambi izitya mangapheki wakho yes sisenzakala kulento niyayazi into ba kukhona abantu abanabantwana ebantwini abancedisayo boba ubukhelesi bethu boba ufunana erumini yakho umuntu oncedisayo ukuba umke phambi komyeni esesebhedini lantithi mfundise uba makayondlula ibhedi asawujibeki tshitha mangangeni umuntu akonto ayifunayo because ukhona into ayawuyenza pha kaloku nalo wakho umyeni uyafuna nakumuntu uncedisayo and bavele bathethela gama lithi umuntu ondihoyileyo mosapha ekhaya nguwe ngoku ke singakhe siqale into yethu yazi ndake ndaxelelwa ngomnye wathi hayi andizungayenzi ngoba okokuqala uyaninika nemali yamacango uyaninika nemali yokuthinta umuntu oncedisayo hayi imali kaloku yecango umuntu oncedisayo ukulomvuzo wakhe ngenxa yobutata efuna imeko ezi ndiza kongeza nemali yecango lakwakho uyayiva ke ngoku hayi wathi kumwathi ndiyayifuna imali yecango ngoba umzi wami ufuna umendwa umenda ke ngale yakho indoda ungayihoyanga kanti ifu awumniki chance umuntu oncedisayo akana chance yokubana akwazi uyofikela emyeni wakho akana chance yoba masenjo makathethe uyayibona lento uphekele umuntu oncedisayo anangima into yoba mhlambi ndiyithanda imbizana makahlale phansi futhi nje bakabukela iTV mhlambi ziyegqiba kwakhe kupheke mna and ndipheke genuine nditshintshe imenu sentsho ndilungise yonke lana so siyichitha ngokwethu ngendlela esenza ngayo sentsho izinto iphela ichitheke imizini yethu nibambe ke lento into ethi ukuba wena uvumela ke ukuba ubukumkani bukaThixo apha emzini wakho bungandi yenza lento yenzayo qhubeka nalento uyenzayo uba ungandi ubukumkani bukaThixo kanti uThixo apha emzini wakho ebesiplanela ukukhupha abavangeli nabefundisi babanjwe nguwe noba besesetywaleni besethaveni babanjwe nguwe ngoba awulungi pha phambi koThixo so that uzobaxelela ukuba Thixo naba abantwana bami
sibambe into zikaThixo. Sibambe izinto zoThixo nalento ongaxoleli sibambe izinto zikaThixo. USomandla makasenzeke simoyika and kukhona izinto ekufanele sizenze siconsulte kuThixo before senze izinto. Uyawuthi xa izinto sezingenzeka andithi ubold unale mali inkulu neyomyeni wakho ndizawuthenga imoto ndizawuthi into uyawuthi nqa xa ivele irole imoto iphele. Kanti wena uconsult awunamuntu omhloniphana inhloko yakho lapha endlini yena indoda yakhe inhloko yayinguKristu awuconsult uyenza because unamandla akho unguba masiguqukeni bangcwele ixesha liphelile. Izwi elithi guqukani nibuye ukuze sicinye izono zenu alithetha kubantu abangakholwayo litshiwo ukuthi because siguquki siyashunyezwa abefundisi bayangena baphume bahambe bathethe izinto senjo ezinkulu sivutha uThixo uthethile uthethe waze wenzani. uThixo ufuna abantu ababeva benze izwi lakhe. Amen.